Алимлер китапларында гелтире, жагьаннемде зина этген адамланы азапгъа тутгъан заманда олар акъырыв акъыражакъ дей, кёмек тилежек дей, оьзлеге кёмек этсин деп айтып. Сонг олагъа жагьаннемни ичиндеги забаниятлар, оьзлерине гьеч рагьмусу ёкъ, оьзлерине гьеч языкъсынмакълыгъы ёкъ. Аллагь шоланы шолай яратгъан жагьаннемни ичине. Булар барып айтажакъ о адамлагъа: «Бу кёмек тилемеклигинг, бу булай гьалынг сени дюньяда къайда?» — деп айтып. «Сен кюлеп, ойнап, Аллагьдан да уялмайлы гюнагьны этеген заманда къайда эди бу сени ялбарып тилемеклигинг?» — деп. «Гьали буса ал азапны», — деп айтажакъ, Аллагь сакъласын, я Аллагь. О саялы, къардашларым, бу нас ёл адамны ахыратын бузагъанда йимик, адамны бу дюньяда яшавун да буза. Адамны оьзюню яшавун бузагъанда йимик, адам не жамаатда яшай буса, шо жамаатны да бузагъан затдыр. Адамны оьзюню савлугъун бузагъан затдыр. Гьали новостьлер охуйсуз чу сиз, сиз де. Нечакъы нас аврувлар яйылып тура бизин адамланы арасына. Адамлагъа берекетсизлик, къутсузлукъ геледир шу гюнагьлар яйылмакъ булан. Адамлар шу гюнагьны ачыкъдан этип башлагъан заманда Аллагьу Таала шолагъа барына да азап йибередир, Аллагь сакъласын. Ва яхшы адамланы дуаларына да жавап бермей деп бар китапларда. Биз шулардан барындан да сакъланмагъа герекбиз. Оьзюбюз де ва оьзюбюзню агьлюлерибизни сакъламагъа герекбиз.